Donald Trump fagnar niðurstöðum rannsóknar sem hreinsa hann af ásökunum samráð við Rússa. Deilt hvort forsetinn hafi reynt að hindra framgang réttvísinnar. Finna má dauðagildrur allstaðar á þjóðvegi 1 á Suðurlandi, segir oddviti Skaftárhrepps. Þrjú sveitarfélög á Suðurlandi ætlaði að láta gera úttekt á umferðaröryggi á svæðinu. Ísland í 14. sæti á lista blaðamanna án landamæra yfir fjölmiðlafrelsi. Þeim löndum þar sem fjölmiðlafólk getur gengið óhrætt til verka fækkar. Helgina verða 20 ár liðin frá skotárásinni í Columbine framhaldsskólanum í Bandaríkjunum. Síðan þá hafa 143 látist í skotárásum í skólum í landinu. Ísfirðingar hafa safnað saman snjó til að halda skíðaviku. Það þó nóg annað í boði enda rokkhátíð alþýðunar. Aldrei fór ég suður skammt undan. Komið sæl. Á meðan afskipti Rússa af forsetakosningunum í Bandaríkjunum árið 2016 teljast óumdeild, leiðir 2 ára rannsókn í ljós að Donald Trump tengist þeim afskiptum ekki á nokkurn hátt. Deilt hvort forsetin hafi reynt að hindra framgang réttvísinnar í niðurstöðum rannsóknarinnar. Robert Mueller, fyrrum forstjóri bandarísku alríkislögreglunnar FBI, var fyrir 2 árum skipaður sérstakur saksóknari yfir rannsókn á meintum tengslum Bandaríkjaforseta og starfsliðs hans við Rússa. Niðurstöður rannsóknarinnar lágu fyrir í lok mars og þá kynnti William Barr, dómsmálaráðherra Bandaríkjanna, 4 blaðsíðna útdrátt úr skýrslunni. Á blaðamannafundi í dag kvaðið sama tón þegar Barr fór yfir niðurstöður rannsóknarinnar. As the special counsel report makes clear, the Russian government sought to interfere in our election process. But thanks to the special counsel's thorough investigation, we now know that the Russian operatives who perpetrated these schemes did not have the cooperation of President Trump or the Trump campaign. Niðurstaðan í samræmi við orðræðu forsetans undanfarin ár og hann birti í raun sjálfur samantekt á yfirlýsingum sínum á Twitter, rétt áður en blaðamannafundur Barrs hófst. No collusion. There was no collusion. No collusion. No collusion. There is absolutely no collusion. There's no collusion. The fact is there is no collusion. No collusion. There's no collusion. Rannsókn Mueller hefur reyndar leitt til handtöku og ákæru gegn nokkrum fyrrum samstarfsmönnum Trumps. Fyrirkomulag dómsmálaráðherrans hefur verið gagnrýnt en blaðamannafundinu var haldin hálfum öðrum tíma áður en skýrslan var formlega birt. Annað sem Mueller var gert að rannsaka var hvort Trump hafi gert sekur að hindra framgang réttvísinnar. The report recounts 10 episodes involving the president and discusses potential legal theories for connecting those activities to the elements of an obstruction offense. Barr taldi þó ekki tilefni til að gefa út ákæru á hendur forsetanum. Túlkanir á þessum niðurstöðum eru líklega það sem næst verður tekist á Því viðbrögðin við skýrslunni voru líkt og við úrdrættinum og í raun rannsókninni allri. Fólk skiptist í andstæðar fylkingar. En þó að málið verið deilt áfram, fagnaði forsetinn niðurstöðunni á blaðamannafundi í dag. This should never happen to another president again. Thank you. 3 sveitarfélög á Suðurlandi hafa ákveðið að láta gera úttekt á umferðaröryggi á svæðinu, meðal annars á að kortleggja dauðagildrur á þjóðvegi 1. 18 manns létust í umferðarslysum á Íslandi í fyrra. Þar af létust langflestir á Suðurlandi eða 8 manns. Mikil umræða hefur umferðaröryggi á svæðinu enda hefur það aukist mjög mikið undanfarin ár með tilkomu fleiri ferðamanna. Nú hafa forsvarsmenn sveitarfélaganna Hornafjarðar, Skaftárhrepps og Mýrdalshrepps ákveðið að láta gera úttekt á umferðaröryggi á svæðinu. Til þess hafa þau fengið Ólaf Guðmundsson, sérfræðing í umferðaröryggismálum. Og ætlum að fá hann, Ólaf, til þess að fara yfir öryggi eða skort á öryggi á þessum vegslóðum okkar gegn þessi 3 sveitarfélög. Eva segir að sveitarfélögin hafi ákveðið að láta gera þessa úttekt til þess að hafa almennlegar upplýsingar í höndunum í viðræðum sínum við bæði stjórnvöld og vegagerðina. Okkur vantar í raun og veru eitthvað til að hafa í höndunum þegar við ræðum þetta fólk. Þetta eru þessi 3 sveitarfélög þar sem að umferðin náttúrulega er mjög mikil, sérstaklega á sumrin. Já, þetta er hérna dauðagildrur, alls staðar.
merkingum er víða ábótavant og vegir eru mjög mjóir og erfitt að stoppa. Og við þurfum okkur vantar upplýsingar hvar slysahættur eru, hvar dauðaslysin verða. Í hverri viku stöðvar lögreglan á Suðurlandi ökumenn sem keyra á yfir 150 km hraða. Ljóst er að hún mun því hafa í nógu að snúast í sumar. Já, það verður sjálfsagt mikil umferð hér. Þannig að það verður þessi blanda, slæm umferðahegðun og umferðað mannvirki sem fyrirgef ekki ef menn gerir mistök, það er ekki góð blanda. Til stendur að gera úttektina í sumar og Eva segir að þegar henni sé lokið verði skýrsla afhent stjórnvöldum. Við verðum að fara að sjá að það sé, að fjármunni sé forgangsraðað til á réttan hátt með tilliti til öryggis. Ísland fellur eitt sæti og situr í 14. sæti á lista yfir frelsi og öryggi fjölmiðlafólks í heiminum. Ársskýrsla samtaka blaðamanna án landamæra var birt í dag. Þeim löndum fer fækkandi þar sem fjölmiðlafólk getur gengið óhrætt til verka. Þetta kemur fram í ársskýrslu blaðamanna án landamæra sem birt var í dag. Þar segir að grímulaus fjandskapur stjórnmálaleiðtoga í garð gagnrýninna fjölmiðla hafi ýtt undir æ tíðari ofbeldisverk sem hafi veldið meiri ótta og hættu fyrir blaðamenn en áður hafi þekkst. Innan við fjórðungur þeirra 180 ríkja sem skýrsla samtakana nær til býr fréttamönnum gott eða viðunandi ástand. Turkmenistan fær verstu einkunn í úttektinni og tekur sæti Norður Kóru á botninum. Sádar sem stóðu að morðinu á blaðamanninum Jamal Khashoggi í fyrra eru einnig meðal neðstu ríkja á listanum. Bandaríkin eru í 48. sæti og teljast til þeirra landa þar sem öryggi fréttafólks hefur versnað. Forseti landsins hikar ekki við að kalla fjölmiðla óvini fólksins og blaðamenn hafa aldrei áður fengið jafnmargar morðhótanir og undanfarin ár. Ísland neðst Norðurlanda á listanum. Noregur situr sem fyrr í efsta sæti og Finnland þar á eftir. Svíþjóð svo í þriðja sæti og Danmörk í því fymta og eftir Hollandi. Þetta annað ári í röð sem Ísland fellur sæti á listanum. Hæst komst Ísland árið 2014 þegar hér ríkti 8. mesta fjölmiðlafrelsi í heimi. Súrnandi samskipti fjölmiðlafólks og stjórnmálafólks síðan árið 2012 eru sögð ástæða þess að Ísland situr neðar á listanum. Í ágripi Ísland segir að hér tryggi stjórnarskrá algert málfrelsi og að regluverk skapi gott umhverfi fyrir vernd heimildarmanna, gagnsæi, fjölmiðlafrelsi og sjálfstæði. Yfir 20 framhaldsskólum var lokað tíma í Bandaríkjónum í vikunni eftir hótanir frá 18 ára stúlku. Meðal þeirra var Columbine framhaldsskólin en 20 ár verða liðinum helgina frá því að tveir ungir menn skutu þar 13 manns til bana. Umfangsmikil leit stóð yfir af stúlkunni sem sögð var vopnuð og hættuleg. Hún hafði sent hótanir skotar á sér í nokkra menntaskóla í Denver og nágrenni sem var til þess að skólunum var lokað tíma. Leitinni lauk síðdegis í gær. We were able to locate her on the hillside over here about a half mile away with a self-inflicted gunshot wound. Vopnin í fórum stúlkunar voru löglega keypt en lögregla lagði mikið kapp á leitina vitandi af aðdáun stúlkunar á tilteknum voðaverkum. Just a fascination with the Columbine area and the horrendous crime that went on there 20 years ago. Já, það einmitt á laugardaginn sem 20 ár verða liðin frá því að tveir ungir piltar, 17 og 18 ára, skutu 12 samnemendur sína og einn kennara til bana í Columbine framhaldsskólanum. Þau eru mörg sem minnast tímamótana þessar myndir. I don't send my kids to school on April 20th. We usually make it a day that we go to the zoo or we go to the beach or do something as a family just to celebrate that we have this life. We have this chance to raise these kids and to be here, but also to remember my classmates who didn't get that opportunity. Eftir skotárásin í Columbine hafa verið framdar skotárásir í 229 skólum í Bandaríkjunum. Það að meðaltali ein í mánuði. Þau eru 143 sem hafa dáið í þessum árásum. Dropping the kids off at school is no longer the hardest part of my day. I've spent a lot of years working through that. Umferðum Keflavíkurflugvöll var töluvert minni í mars en á sama tíma í fyrra samkvæmt tölum Isavia og Hagstofunnar. Þá minnkaði umferðum 13%. Á sama tíma fækkaði ferðum Íslendinga úr landi 25%. Líklegar skýringar á þeirri fækkun eru meðal annars þær að í fyrra voru páskar í mars.
Kjaraviðræður geta líka hafa sett strik í reikningin sem og gjaldþrot WOW er. Ferðamálastofa birti í gær tölur ferðaþjónustu frá apríl í fyrra og fram í mars. Erlendum ferðamönnum hefur fjölgað 3% en þeim sem koma hingað vegna tímabundinnar vinnu hefur fækkað tæp 60% á milli ára. Eldvarnar eftirlitsmaður segir að eldvarnir séu í nokkuð góðu lagi hér á landi. Eigendur og forráðamenn húsa berið ábyrgð á því að þessi mál séu í lagi og geti aldrei skorast undan því. Eldsvoðin í hinni sögufrægu Notre Dame kirkju í París á mánudag hefur skilið eftir sér sár í hjörtum margra. Spurningar hafa vaknað eldvarnir og hér á landi töluvert af gömlum timburhúsum sem sum hver hafa menningar og sögulegt verðmæti. Við erum bara með hlutina í nokkuð góðu lagi. Að sjálfsögðu alltaf þetta bæta eins og þetta dæmi sýnir. Magnús segir að það geti verið flókið og erfitt að eldverja timburhús sem eru mörg hundru ára gömul. Eigandi og forráðamenn bera alltaf ábyrgð á eldvörnum í sínum húsum og þeir geta aldrei skorðast undan því. Það sem að má bæta og það átak sem búið að vera í gangi núna, það að eigendur og forráðamenn ráði eldvarnar eftirlitsmenn á húsin sem að, eins og þeir eiga að gera lögum samkvæmt. Þau lög eiga við byggingar þar sem talið að eldhætta geti skapast, til dæmis þar sem margir starfa eða koma saman. Þá eiga þau einnig við mikilvægar menningar, sögulegar byggingar og mannverki. Magnús segir að átak í eftirliti með byggingum í eigu ríkisins hafi verið í gangi í tæp 2 ár og með því hafi orðið vitundarvakning. En þótt hann telja eldvarnir almennt í lagi hér á landi, segist hann hafa áhyggjur af því að orðið gæti sambarlegur eldsvoði og í París. Jú, sjálfsögðu. Við þurfum ekkit annað en að standa hér og horfa hérna í kringum okkur og sjá hér hús sem að okkur þykir afskaplega væntum. Það stendur mikið til á Ísafirði páskana. Tónleika hátíðin Aldrei fór ég suður verður sett annað kvöld og svo það skíðavikan. En Halla Ólafsdóttir, snjóleysi hefur sett strik í reikningin, ekki svo? Jú, það hefur gert það. Nokkrum viðburðum hefur verið aflýst vegna snjóleysis, til dæmis sleðakeppni sem átti að vera á Svigskíðasvæðinu í Tungudal í dag. En það kemur ekki að sök því að það ótrúlega margt á dagskránum sem hefur alls ekki með skíðamennsku að gera. Eins og gott dæmi skrautskriftar hátíð sem var í Blábankanum á Þingeyri í dag. En við Jóhannes við fórum á stúfana í dag og kíktum á þann snjó sem en nýtist til skíðamennsku. Skíðavikan var sett í gær með sprettgöngu í Hafnarstræti á Ísafirði. Á dagskrá skíðavikunar eru fjölbreyttir viðburðir, en ekki hefur tekist að halda hluta þeirra vegna snjóleysis. Alpahlutin alveg bara snjólaus. Og mesti snjórinn inn er í bæinn núna. Við keyrum honum í bæinn, þannig að það er nægur snjór. Það fer ekki mikið fyrir snjó hér í kringum Ísafjörð, en hann leynist á nokkrum stöðum og hvern hefði grunað að snjórinn hér í vegrás við veginn upp á skíðasvæði á Seljalandsdal myndi bjarga miklu í skíðavikun á Ísafjörði. Snjórinn fór í Hafnarstrætið í gær en var svo fluttur í brekkuna við Torfnes fyrir snjóbreytasýningu. Við tókum úr göngubrautinni, keyrðum því öllu hingað. Þannig að það fóru 20 bílar aukalega hingað. Þannig hver snjóögn er vel ný. Já, hún dýrmætt þessa dagana. En það var þó hægt að halda móti árlegri skíðaskotfimi, reyndar með heldur færri keppendum en gengur og gerist. Fólk hefur kannski ekki trúað að sé alltaf að gera þetta í snjóleysi, en þetta gekk, flott. Þið fundu snjóin? Við fundum snjóin. Við þurfum bara í ringin og auka ringin og þá sleppur þetta. Og þá fann fjallaskíðafólk nægan snjó til að skíða í vor veðri. Þetta var æði. Frábært færi, svolítið lítill snjór en æði. Þannig að þetta eru skíði fyrir allar aðstæður. Já, klálega. Það er svo spurning hvort snjórinn tórir fyrir stærsta skíðaviðburð ársins, Fossavatnsgönguna í byrjun maí. Við vonum að hérna, það hangi nú. Ég bara fullu bjartsýni yfir næsta ári. Ég hættur að hugsa þetta ár. Það var bara ömulegt og við breytum því ekki hérna. Þannig að ég held að þetta verið geggjað vetur 2020. Svo það líka þannig að viðburðir skíðavikunar og Aldrei fór ég suður eru orðnir nokkuð samopnir. Og það er þótt að tónleikarnir hefist ekki fyrir morgun, þá stendur til dæmis Aldrei fór ég suður fyrir uppistandi tvíhöfða hérna í kvöldi í Ísfjarðarbíói.
Ætlið þið að koma viðtal eða? Ég var að gera það? Já. Okay. Jón Gnar og Sigurjón Kjartason, hvað ætlaði að bjóða upp á hérna í? Sko, við ætlum að vera með hugleiðingar, lífstílsráð og kannski einhver gamanmál. Já. Svona í bland við annað. Já, það verður samt ekkert mikið gamanmál, það eru páskar, sko, það eru... Já, já. En, já. En við verðum með svona minningahotn tvíhöða, hér á tvíhöða náttúrulega mikla sögu. Það er eiginlega tvíhöða saga í hverju húsi hér. Já, en það varð uppselt á örfáum mínútum, fólk greinilega ekki komið leiða okkur, en þið ekki komið leiða okkur öðrum? Sko, ég ætla bara að vona ekki, ég ekki komið leiða á Sigurjóni, sko, og ég ætla bara rétt að vona að hann sé ekki að fara opinberu það núna, að hann sé komin með leiða á mér, því það ég get bara ekki hugsað til þess, sko. Ég veit ekki hvað gerist eftir kvöldið, en það verður allavega ekki kvöld sem ég fæ leiða á honum, Jóni. Nei, þetta verður, sko, ofsa gaman. Við höfum alveg lúmst gaman af nærveru hvers annars. Já, ég sammála því. Og ef ekki bara vona að þeir sem mæta í kvöld hafi líka... Það algjört aukaatriði. Sko, já, þetta fyrir ykkur. Þetta aðalega fyrir okkur. En líka bara fólk sem meðvitað það að, þú veist, það eru páskar. Og við erum líka aðeins að hugsa bara boðskap páskana og hvað gerðist á páskum og þetta ekki allt bara hlátur og fliss. Nei, sko. Það eru loka orðin hér í hjá okkur. Það er löngu uppselt á viðburð þegar tvíhöfða í kvöld en það er eins og alltaf ókeypis á tónleika hátíð aldrei fyrir suður. Einmitt, takk fyrir þetta Halla Ólafsdóttir á Ísafirði. En þótt margir íbúar á höfuðborgarsvæðinu séu á faraldsfæti í páskafríinu var ýmislegt að vera í Reykjavík í dag. Heilmikil leitað súkkulaði fór fram í Vesturbænum og kirkjutónlist hljómaði í Breiðholti. Það var margt manninn í Granda mathöll í dag þar sem stórir, jafnt sem smáir, leituðu hátt og lágt að páskaeggjum. Systkinin Steinn og Steinunn voru hæstánægð með afrakstur leitarinnar. Hvað voru að gera hér í dag? Leita páskaeggjum. Funduðu eitthvað? Já. Hvað voruð þið lengi? 5 mínútur. Og hvað funduðu mörg? Ég var búin að fara eina og ég fann 2. Hvað svona skemmtilegt við svona páskaeggjaleit? Að borða þau. Já. Sumir hófu páskafríð í Nauthólsvík. Fólk lét líða úr sér í heitapottinum eftir hressandi sundsprett í sjónum sem hefist að nálgast þægilegt hitastig þessar mundir. Nú hann að hlýna sjórinn, hann komin í 6,5 gráðu, sko. Þannig að það bara svona hlýtt eða hvað? Það bara verða mjög svona þægilegt, sko. Ert þú ekkert á leið út í bænum? Nei, nú bara verða rólegið í bænum. Bara sjó sund og göngutúrar. Í Fella og Hólakirkju ómuðu ljúfur tónar. Hópur tónlistafólks var saman komin á generalpröfu fyrir tónleika sem fara fram í kirkjunni á morgun þar sem verkið Stabat Mater verður flutt. Þá að veðri. Það verður suðlæg átt víða kaldi eða stinningskaldi, lengst af rigning eða súld landið sunnan og vestanvert en þurrt norðaustan til. Hiti verður á bylnu 5 til 15 stig hlýjast norðaustanlands. Sigurður Jónsson veðurfræðingur segir nánar frá veðri hér rétt á eftir, en þá skulum við líta á hvað Einar Örn Jónsson býður upp á í íþróttum kvöldsins. Úrslitin réðust í deildabikar kvenna í fótbolta í dag. Íslands og bikarmeistarar Breiðabliks mættu Val. Ótrúleg dramatík var í meistaradeild Evrópu í gærkvöldi þegar Tottenham sló Manchester City út. Og Jón Axel Guðmundsson ætlar að gera atlögu að því að komast í NBA-deildina í sumar. Og þá skulum við rifja upp helstu atriði frétta. Donald Trump fagnar niðurstöðum rannsóknar sem hreinsa hann af ásökunum samráð við Rússa. Deilt er hvort forsetinn hafi reynt að hindra framgang réttvísinnar. Finna má dauðagildrur allstaðar á þjóðvegi 1 á Suðurlandi, segir oddviti Skaftárhrepps. 3 sveitarfélög á Suðurlandi ætla að láta gera úttekt á umferðaröryggi á svæðinu. Ísland í 14. sæti á lista Blaðamanna án landamæra yfir fjölmiðlafrelsi. Þeim löndum þar sem fjölmiðlafólk getur gengið óhrætt til verka hefur fækkað.
Helgina verða 20 ár liðin frá skotárásinni í Columbine framhaldsskólanum í Bandaríkjunum. Síðan þá hafa 143 látist í skotárásum í skólum í landinu. Þessum fréttatíma